សូមត្រង់ត្រាប់ស្ដាប់ព្រះធម៌ទេសនាសូមឲ្យបានសម្រេចផលានិសង្គ្រោះប្រការទាំងអស់សូមព្រះករុណាម្ចាស់ព្រះវិទានអភ័យសម្លេងសិលល្អកូនសិលគ្រូអត់គ្រូដោយអ្នកតរតនីនៅស្រុកខ្មែរទេព្រះអង្គសូមអភ័យទោស ดูใครจะนั่งอยู่ไหมเนี่ยมาสวดธรรมทียาสักยมปองจากสมมาสการฝ่ายคุมบัวปรารถนาไตรทั้งใบคือบัวปรารถนาบุญธรรมปรารถนาบุญพระสังฆปรารถนาบุญได้สิ่งใดที่รักษาดอกคุ้มคั่วสมกระพายคุ้มพระมหาเทกรุปองต่อเมนเอือสิกมนต์ออกไปเสริญ องครูจารกาวัดไตรมารามของอัลตาองครูจารกาวัดพุทธไอ้องครูบนเต็งมาปีศกขมาให้ลูกครูปิดสมมติมาปีศกปรังนะเห็นโยมนะไอ้นั่งแฟนคุมกุญแจกรุปองชายพ่อเห็นโยมแต่บานจะรวมกรรมที่สะบูชี ធ្វើពិធីសូត្រមន្តពីហ្វាន់គុំពីសំឡេងស្ដាប់ពធអបអង្គគ្រូបុណ្យបន្តិញហើយព្រឹកនេះបានឆ្លៀតឱកាសមកបំពេញបុណ្យកុសលបុណ្យវិសាខបូជានេះបុណ្យសំខាន់នៅក្នុងពុទ្ធសាសនាណាញាតិញោមណាបុណ្យចូលឆ្នាំខ្មែរជាបុណ្យប្រពៃណីប៉ុន្តែបុណ្យក្នុងពុទ្ធសាសនាគឺបុណ្យវិសាខបូជានេះធំមែនតែន บนสาบุญชีพรุบเลือดหายไอ้ฟ้าเนี่ยโยมจำได้ไหมบางครูจารย์การประกาศไหมบางประสูติบางประดังบางประเดนเปียนจองไข่ตะปรำการไข่ศาสตร์นั่นแต่มุ้ยมันเรื่องสอบไงบ่าโรงไงการไงสลับด้วยขี้เนี้ยไหมเนี่ยโยมนะนั่นไงจังสมชีลบวงนี่สม ตรีอ๋อปีนี่ยังยังเคยประซองเฉินนี่ยังยังนะงี้บ้านเคยประซองชราจังไงแม่นี่มาวัดนี่ยังไหมนะเป็นยังกระดาษมาเพียบดาวตามสเตปซีนั่นสังเกตมือนึ่งอลันตายยึดละอ้อมมุ้ยท้องทักไปบนเตียนคุณทับประซองตามวัดนั้นมาโจรวมจังอักเนียให้อันนั้นได้เจียบการบังหายทากาสหการสามกีเนียยังยังไหม บนนึ่งสเตปเซ็งซี่จุกาปีใบบุญอ่องตาบวัดนึงจังเต้นนะไอ้ปันนึงยืนนั้นลูกชายอันดับหุ่นอันดับปรามอ่องอ่ะองครูจัดการในรัตนารามเนาะบานพังเพลงมวนลูกเมาให้กูตับปีบนบวัดเก๋ไม่ใช่ไหมเนี่ยโยมยืนมวนลูกมวนตะวิ่งตะบนบวัดจักบนบวัดตะพุทธ จังยมกนาคตาเชื่อมวยหล่อจังยมสบายใจนะยมนะเคยประซองสหการรวมคณีจังสบายใจเตอร์ดีจมรานกรมการนะพระองค์สำแดงปีเรื่องอาปาริธานีโทเผ่ถัดโทนอมเอาบานจมรองจมรานมุ้ยตะบงเก๋คือกาจูบจุงคณีนั่นเองสำคัญแมนแทนให้ ตึกปฏิบัติองครูจารกาเตรนารามนั้นโลกตะเลียมันเสียเชียจึงเอเตคือทางเมาปีนาปีนัยก็โลกตะตูแต่จังไงจังขนมกาเป็นนี้จังกันนาทมาเพียบบานกะสันได้ปะโทนะยินยอมนะบานเจียทอมเทียนดอกปุตบอสักบานสดับขนมกานึกระลึกดอก มหาการณาติคุณหรือบ่เปรียสมาสามพุทธิมจักสมัญญาทีองครูปุปองสมาเทสมัยโพนึกคืนไกลจัดได้เปรียละลูกเอาสุดในนั้นเป็นสมท่าองครูจะการไตรรณารามมวลเราเอาติสนาเต้ไอ้ลูกทั้งเราเอาสวดเต้ให้ บ้องตัวเมาปีขมายเตยไปอย่างไรนี่เตยอันนี้มีสิ่งอยู่นี่เตยอันใดยะอันใดยะบานกันอะไรอย่างนี้ก็จึงบ้อง
bàn bà sụt nâng bọn lượt đầy mán nhận nhôm lượt đầy mán về bọn bà sụt lượt đầy mùi bà chạy thăm mạch tế gần ấy nhận nhôm về bọn bà sụt bọn chiếc nâng chiếc trong cào ấy bọn nâng chiếc bộ cua chân nâng chiếc kì ná bọn bàn trạc đắng nơi bà chun bà mán nhận nhôm bà phút trạc đắng nơi bà chun bà mán nên nhận nhôm ta bà chun bài sắp bàn trạc đắng ngay bà đây nó kia đấy đó bà chun bà mán nhận nhôm sàn phạm chốt bọn riêng ạc vì say bà chun bà mán đọc bà mán đọc bà mùi bên nơi dòng điên nó chạc ca nó nhận nhôm đôi mà hạt mạng gần đi à dụ mán ca đắng ấy nhận nhôm à dụ đọc bầy chân nắm nhận nhôm mở đọc bầy chân nắm ca bà phút ban hiện chờ anh tích mán mấy đọc bà mùi ca ban bà mán chân nắm ban chanh được búa nhận nhôm ca ban mán chân nắm xàm mán mán chanh được búa mán mà thấy bằng buồn thấy bằng buồn chanh được búa đang chanh được búa ban côn hay nữ côn bà mán côn mùi chú mùa ấy nhận nhôm chú mùa ấy mua rượu hồ lô cổ mà chú mà hai xây bà bóng chú mua ấy nhận nhóm nên bùm phía dạ sao thì rì sát ta bà thơm à vì môn màu khăn nông ạ tây tại chiến nó mới bán chìa cầm say xa rực bê chó nhận nhóm score phía cầm say xa rực bê chứ nhận nhóm đó cầm say xa rực bê nâng xong bà thơm à thôi chìa bà bôn bà bóng là hốt màu đó thằng ai ta đăng năng chẳng cục chia tay phân chia khắc công bán chia của quân chân tay nhận nhóm ná miền phê khắc khăn khăn chân tới cổ đạch khăn mà chia phì chia chân tay là ngày phân này chung cái nát hoạt hiếp mình lược phì quân bộ vọt ấy bên chân ngài ấy còn này dương lược một thà cả phước bọn ấy dương phước khu chun phục chun mà đai của rục quân bạc quát đại quát bàn châm bảy bài thải là xa hay dương phước khu nếu dương phước khu chun bên ná kế nhận nhóm thoai thì ná phải bè xa mà xa phút bọn miền quân ấy thế bàn dương trân lực là lực bảo bọn nhận nhóm đang nghe bọn bọn đại áo bài áo tất dương ấy nhận nhóm áo dế đại ao bài tất dương mà về chị mà sinh nhật ấy đấy à thì cho hai ấy ban chị dương thử vừa bon rụm lực quân bọn nhận nhau bọn prao sạt luôn này nhận nhau sai trời này nhận nhau trời nà ram ấy sai trời prao mày tứ nhận nhau prao giang mày tứ bạch thua phục bút bọn cà pìm toàn búa chỉ côn đạt mẹ nó nhận nhau nát trời láng cừu riết tôi chỉ đại thấy ở bụng nốt đặt là bon khen đặt để hiên khoát ở đào đào trên khéo quẹt nghe bị phù bờ ở đào trên cài quẹt tới dạng mày tới nhìn nhổm lại khơi thì cái đây tục ở bậc chỉ chuồn nắng trên được bù đọc về trong khối bỏ ăn tự đào nông xuống khơi mềm đọc khơi mén có sầm rạch chết tới tự bù khơi thay chỉ vật nắng miền tục trà nè nè ngay nhìn nhổm tăng vì cao rồi hột mà đòi quay phần nắng à lớn nắng càng từ chặt tới nắng càng từ chia tới rồi còn càng từ chư từ nhận nhộn chư từ là ngay chuột kia từ bồn trắng xua kia sọc sờ bài ớt tha sọc sờ bài vậy lương từ bị pram thì tí à thì bài mà bè à của viên à chư chục cung à say mê thì khen đấy chạy mò hết nè nhộn á vấn đề sẽ đây tốt miên và man và phết nhận nhóm tụng miên đọc phì co mà nhóm nó chở nè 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 và nên dây đây xong khác tốt miên và man nhận nhóm tốt lấy cái nâng tốt lấy chật dương ai chia phát phì tốt lấy cái ba nế nhận nhóm chia ạp bà nè chia nè nè ôi tốt chư buồn nhóm xảy mà nó cũng chư nè đại buồn phèm cho nắm nhận nhóm chẳng phục quốc chia chư ba mắt phục quốc chia chư ấy nhận nhóm chư được nía ọc nhà mùi nơi sọc ở thơm áo ọc nhà mèn sở rôn nơi sọc ô đằng ở khai phùng trà mà lấy khai phùng bông khu mùm mày quạt miền cà mà co chớ ná quạt tinh bằng ánh dơ tự áo cà mà co hô bởi quạt sạp bà ra hiểm á
hay quật xua kê thắp em ớt ngay ớt mấy bạn quật xua kê chẳng nhận nhôm đằng ấy ớt hiền hầu khuôn ai đi khuôn ai cao đấy nhận nhôm đằng ấy tận nôm em mẹ miên lôi cao chị ốc nhá bắt nè vừa ớt đăng ru chiết à nắng à cầm vừa vì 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 ốc tiền chứ nghe bạch của chư này vua rận tây của chư riêng sầm manh của chư lốp của chư đây nhiều mày đấy là ngài chia mình thuật tới chẳng miền rú miền miền tục chẳng ban priem mà nẹt nơi sầm mai của quốc quan ayu mà rồi mà phải chăn nam nhiều nhóm hơi từ run từ riêng chẳng quật châu từ đó phải cùng bọn bọn ngôi cả nhà là ayu chớn hơi chư à ở sài bàn màu vọt đi bọn bán được quất chai ta mà mắt khai với nhân nhục đang bọn chai tham vậy bọn chai ta mình niệm priem bọn priem ấy chư cái của chư chắc của mày ấy của mày chư chất ú phần đang thở chất đâu mọi nhân nhục mà vài cùng bộ bộ bán su ấy chở trẻ từ tiết thật của mày chư chất đang vừa mấy ăn bán su nè phần là sợ bài chất mà ấy bán quạt nó chèn bị bột tới từ su mà ăn đấy là của mày chư chất đang thứ mấy chất của mày chư chất này những chư chất ớt hoàng ngái nhận nhóm chư ớt ớt ấy ồ chết bàn trai mà đó nhận nhóm chư chất đai á chư rương ấy nhận nhóm chư rương ấy nâng ngày nâng ngày nhận thamát của anh nhu mà nẹ nó quật miên côn quát nơi ở mở rết nơi bà ráng nơi Canada nơi Australia nhận nhóm ná mà riêng cục bà tê chăng á đọc bì dục lái mấy chứ nhìn nhũng quật đà tu sẽ nạc cách cổ bà tê chăng mà dục lắm cái mặt này tê chênh bì sọc ní tớ sọc ní chênh bì sọc ní tớ sọc ní hay đó là bì đê mình lũa sọc bà phép chăng mạch đá nhìn nhũng vì ọt sưu lá bài của ọt sư ngành hay đoàn chăng vì chập đà em phụ tục hay chăng à sọc bà phép lơ cài nâng xin khăn mì giá sọc ní nhìn nhũng miền bồn á đôi thà chư chi ấy thì giờ từ mưa ở giờ lùi chứ nó nát sọc máy em bà bạn tí ăn lối kế kế ăn rộp ăn dương bà mà nên nhiệt nhôm ná là ngày chẳng sọc nhiệt nhôm nó sợ tụ bọn bạn bọn chở này hai bữa sân dịch thà lùi chạc chạc chê bích đọt khái tôi thật tận đồ nó hô chênh là hô chẳng là vì mình ri nhé nó vùng sợ ri nhé đó ngày nào slap cái bàn ri nhọt đằng đây và lấy chung cái nát mà phép thuật lọc màu vĩnh thà à sẽ cái đấy tục lời chật nắng miền miền trai này tách nhiệt nhiều mà tử sẽ cái đấy tục lời chật nắng trai sẽ cái đấy tục lời chật miền đây là hết nhiệt nhiều tục lời chật khăn kế tục cái khăn kế tục là ngày chân này em kế tục cái nhiệt nhiều tục của bà chất tục kế tục à lấy phương mạch chứ đam bay cùng ao cà ru lời chật nắng nhiệt nhiều là ngày ọc rung chật là ngày bọn ao dương bàn sắp xa bật thô nâng ọc rung chật lại bàn rươi rươi chân tầy chật nâng viết đô chìa cù prey chẳng vừa mau bị prey vừa play plo chứ rưu có xoa chẳng vừa play vừa plo nè anh chẳng toàn là dương miền vị thi xa ọc rung chật nâng ngày bàn rươi rươi bậc khẳng thương mạch tới nhân nhuận bậc khẳng khẳng tây khẳng tây bán đặt bài ra đó cầm bạc mà ra đó thàm ác qua lục kru mà nét kru thàm nó quạt ca phèm đọc nam mày hãy tới quạt thập bóng ơi cả nát qua lục buôn cả nát ai chơi chào tha tis ma chi ở chân tay cho mòn rồi u được tô âm chân tử hay đọc về hái à tham à tha lục kru chứ đọc về bộ quân kho vĩnh lục kru thứ mệnh gửi đấy cả ná đã đấy bỏng về bộ quân kho cả ná đã đấy đã bị bệnh mặt đó quân quân đã mà buồn đòn thầy mặt với cả ná ngạt ở đây này phần này đặc khăn tới bị bạc bị ná trên kế nhà nhóm bị bạc bị ná bị bạc luôn ai tam buôn pet mà thuận chu pet là khăn trả ơn tới vì nhồi cái nhà nhóm nhồi đồ này khắc keng slap bắt lọt với nhà nhóm
nâng ngay chất ba cặn ba ca bị khắng bảy trăm chiết khối chiết nó mục cứ nhớ mục lần bảy chín nhân nhung mục mà vậy mục có ho mà nó nhân nhung đó ngay thôi khắng nhua ấy nhân nhung khắng nhua tay đập thấy nhua ấy thấy nhua chưa nhân nhung là ngay anh má luộc pi cái ta pi sả lá chanh pi sả lá từ vuốt đá ấy nhân nhung thằng diêm mà khá cái ta mà khá pi là bắt mà đào từ tam phứ sẽ bà cái bẹt dế với chanh pi tè kê máu nhân nhung mấy tè kê nẹt miền ngõ à bẹt dế à thùng ngõ mà tao về đi ngõ phải mà đấy hồi hổ tăng sau sẽ bận ruột đấy này lại cái thon đặt facebook ở hiện sẽ bà máu với cọt chuôn đấy với thuyền với bật tới với máu ăn hủi tới ô rùi thầy ô chẳng ngõ nhân nhung này chắc bạn tam buôn pet ta cana cana khắng nhỏ nhỏ đầy nhỏ đầy chân ấy nhìn nhung chân vài đọc thấy nhỏ nhỏ chưa chân ấy nhìn nhung chân rút rồi chân trong đặt mặt phía quan tài lược máu thà chặt bò dương đó chậm bách thử thử miên chùm rô dưới thở ca phư tia đầm bay ấy nhìn nhóm đầm bay ấy chờ rô phơi ấy nóng phơi ấy phơi cay thì nó nhìn nhóm ná à nóng ta ọt tia thấy cái hồi hùm lây hay sọng này mình chẳng nhìn nhóm ná là ngày sọc nấy chuôn ca khla tư nè khla chân hồ si ấy ấy chân tư đi là bay chân tư đánh trao cái tia miền ấy nhìn nhóm miền ấy miền phải thì chỉ hùm lây ấy chân tư và bà ấy ọt miền tia nơi chân và bà ấy thì bà ấy nhìn nhớ bà phần này bọn cô ao dương từng ọt nia nó cùng ao click vui chùm rốt phơi nà mùi tiết nhìn nhớ chùm rốt phơi chật xu tham miên tiên miên xùm bánh thông hết bà con tham miên dịch ở đây sau kế mình bà con đi nhưng cái nát xót chú pin nẹ phát đây bà con nhìn nhớ ai chắc nam bì bọn bùm bấy nâng bê là bì bọn bà lắng kì lụt đầy thở nhìn nhớ mai millionaire overnight nó sọc máy đủ đấy mà hạch ta mà liên lại chẳng nói nhận nhộm mà cả vì muốn cro được hà hộp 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 họ đọc về miền tới và đấy mà chỉ nhận nhộm vào miền lùi chờ tới mà nhớ bài bài nên tới nhận nhộm nè thà tinh te mà xin từ chẹt khục tư đọc về và đây miền sấy mấy vì na nè cả tụng nhận nhộm ô thả bao mà xin được chia mấy cô với mình được chia một con đâu vừa có hai vừa cả hai nha nhiều mai hay tình rồi bắt gặp ba hoa từ sang gặp pua mà ngay lên nhưng ta từ tình này ván nó như nhóm bắt tục ấy như nhóm bắt tục ấy à cái việc bắt mà plate đang đòi hỏi tới việc mình với như nhóm có đau bình chưa ra là ngại chăng chăng miên miên chùm rô plate cài ấy bên khoa chùm rô ấy như nhóm chúng mình đọc thời chất thứ mấy sang ấy kia đầm bay ở chất năng về từ trẻ tới nhìn nhóm sang ấy kia lẹ bóng trâu mà nói nhìn nhóm á cạc mà nói đó ông xa ba trên với nhóm đó này ạch má trên nó khơi nhìn nhóm khắc tôi là miên tục chăng mà mà squal vuột squal luộc nhìn nhóm chẳng á đầy lên nhân tới của màu chẳng tới của buồn lên nhân tới của màu chẳng tới nè pha tới à côn lỏ lỏ cái ơi riêng cua tới à côn cả bạn nó kia tới nãy nhen nhổm giờ đã vuốt hai bên chuột với chuột chương phe ám kia tới nã giờ tới vuốt bắt mắt cái tha chuột chừng hè ấy mình chăng hả bắt mắt ta chuột nó chuột mà chứ nhen nhổm chuột miền bón á mấy bạn tham về miền bón đằng ấy ở miền này hiện làm lạc miền tây là vuốt là tham vuốt cùng chơi nhen nhổm phải chụp mà rối hà sầm cả lỗ nhen nhổm mày à chuột nó che tiết à nát luộc vay viết là hiện chim một tấu về rút bóc và đuôi vào đảo hay thắm mắt thắt chụp nâng chụp men bồn này men chụp chừng dài để như ông chưa chẳng ấy như nhóm nâng ngài và nâng anh không khát thắm mắt thiết quan là lưỡi ưu tế hò màu tế thà dương ọc rung chặt thuần ai chẳng toàn là miền mà đầy nâng tàm đôi ở miền ông cả rẽ mùi chẳng ấy như nhóm nhẹ thông từ má ông cả rẽ nâng từ tàm tàm đầm bầy ấy như nhóm tàm đầm bầy ấy cà phê của mọi miền cũng ở miền ấy cũng ở miền cụt nặng giang nát chất bao dương nó thở miền ông cả rẽ mũi cà pi ông cả rẽ chất bao dương ấy cái nhiệt nhôm đằng ấy mê ta nó prạ thở bồ này bữa thắc khăn pi chân tới miền mê ta à nhôm chân tới ai bữa thắc khăn nè nâng pi thưa mấy nhiệt nhôm cũng sơ kết pi nè nâng giang nát nhiệt nhôm nát
hay bật bật bực bực khăn bực khăn bỏ ăn ở chùa ra ơn mê ta ban chơn cùng ao xong chật khăn nâng chơn bị tứ vượt đau vượt hai vượt phẩm bạc ta khuôn ai nâng vẫn là xong khăn mũi phần miên mà ở đây nâng đăng ta ú anh khăn á thọp thọp đăng khuôn ai thà anh khăn chẳng ấy nhóm thọp đăng ấy rồi còn thọp bọc chàn bà ấy bà đăng anh hùa bát ấy nơi ấy rất là nạc kỳ lý nhìn nhóm thọp đấy phật hơi bọc prung prao đọc bê bay chơn đông bê màu phát vầy, phát bầu chán, phát bầu chán đoàn ngày nắng và muốn con ọt tự tình chán thầm mấy đang con vô ấy màu ấy nhìn nhũng vô à tà lão, vô à tà lão cập bịt nâng á đạc bài ôi phát đầy hô và lùm láng sọ tập này tóc tóc mà đang bị ngày nâng tất chụp vầy vậy nhìn nhũng nơi là tình đạc kỳ ri lô mọc bu, lô cô nó mọc bu nơi vô thầm mà nó lụng dây phép ơ lô cũng chẳng đọc bê mai lê tinh chan móc tinh nhà vô tờ cập bịch nó đại hầu tới bạn đang khuôn đạo từ từ nó khẩn tới bên chân về khà đó mình nói nhiều nát giống toàn miền smart đầy đôi chỉ dương bạc làm lươn chân á u thô tập bạc làm cái ao mà rồi cả lô mai mà máu sao phải dương bạc mà rồi sai sắp cả lô mai mà máu với ai mấy nhiều bạc lươn về chẳng vì ai miền cù thạ còn là đang tấp dương thôi mà chỉ nhiều dương vật thòi, dạng nát chặt bò dương nâng chân á, tập bàn ai dương từ khăn tới to là miến đấy nhỉ nhóm, miến smart đầy nâng, tụt u anh khăn, bởi dạng hao nằm toàn bạc khăn có hiện on khoản này chẳng á nhỉ nhóm á, mà lương lương mua cho, thay chìm bán du tiếp tới vụ quân chặt chăn hao vậy, mau mán quân chặt không? Ồ, nó sao thì tiện đây chẳng, nhóm sự máy bị đám lúc ọt miên cột nấu lúc tự cặp đám chứ tiền và thái cắt tiền và đàn là đám chứ nó lược đại sự bẹt bọn ơi còn cặp ấy đôi bọn cụ bụng tay lư ngủ cặp đám chứ lúc mày á nè thế mà ọt cột nấu lúc cặp chứ nó đàn bây thử cột đấy nhìn nhóm á ọt cột nấu ta bỏ ông ấy cùng cặp tới cái nào ọt ấy nơi ấy đó là pin nghĩa mà ọt ấy mà cặp á nó khơi đó là pin luộc dừa và thay cặp ấy tì và đá nắng vô côn một đặt khen mấy ban vô côn một đặt khen chẳng nhận nhũng cùng ọt cặp đó pin và thay tư ấy tục bàn ọt ọt bàn bắt đặt đầy côn tì và đá nhận nhũng mà tì và đá nó khẩn ảnh cặp cổ luôn chào lỡ và mình được khơi luộc ní miên mai ơi cả mai ơi bỏ luộc bên nào đằng ấy nhỉ nhổ đẹp buồn nàng ngài hơi nước khơi tao bọn luộc kỵ thứ ba bọn chớ nát bọn đá miên chặt khăn nâng nhẹ thứ ba đó nghe bọn luộc pin ba là mấy máu cứ cắt chương bọn ăn miên khăn nghe ơi ta anh luộc đặt thò mà cuộc đá phần đang thò bàn mấy giờ cô nâng tới phải cùng bọn nát bọn ơi bọn thì khâu ăn nuốt một cặp đang chưa cả nà nữ hãy chặt thì ngày nâng tới ban bọn hàm thì khâu lấy áo cặp chưa nó nghe nhiều lắm hãy bán tiền và đá nâng tháp bọn ấy là lấy cả nà hôm nay nó phải chỉ hôm nay tiền và đá nghe nhiều lắm tiền và đá miền tiền nữ chắc ban bọn cứ lấy mưa nơi bài cột bọc bọn nó miền đang chưa mà đá ở tuần miền bị nàn nở chẳng có bọn áo tiền và đá nó từ nở từ thấy bọn thật sao tiền và đá nó nghe thật tiền và đá ấy thì mẹ chất thử mòn bờ thì mẹ chất pin nâng cách co luôn nâng sự cốt tới u tiền và đá ấy lẽ mà ruộng bọc bần nà thế nâng du bần nà thế bần là tiền và đá ấy khoát chất cùng áo sầm lạc luôn bà nó đôi khoát ở rực tay cùng áo lẹ chú hình chẳng á bọn thật sao ấy nhìn nhóm á chẳng bán chìa khăn chi ấy nhìn nhóm tục sân khăn đó nên nhìn nhóm á nâng anh cũng bắt đầu cũng ở bắt đầu tụ có bài giỏi ngày tới rồi mà khai thì chỉ vô zoom nên là lấy tiền nên ăn bài sẽ đầy sọc kì chẳng to là dương điệp trầm chặt cùng nịch nó ngày ban là o ấy cũng ở miền ca chân này nên tia nhiên đi một smile và bà chặt chân pi ta và bà chặt chân pi tới về và bà thì ná nhìn nhóm và bà thì ná bà luôn ai hay dương chặt bọc dương từ ọc đi nó phía chở nó đai rương đai còn lòng phật tờ hái hơi nâng
bà rõm rương đai một toàn một đò mẹ nói nhìn nhôm ná phây khlai một chè phây khlai một chọc đọc phây pi tới bà rõm pi tới bà bà đấy nhìn nhôm bà bà đấy thì bà chẳng bán dương ai miền mà ở đấy chùm ra lên bồn của xó chỉ rươi rươi tới không phải chứ bà nhôm cái đàn bà phiếp sẽ bái chất khơi bà ông ta pi bà ông hay nhìn nhôm pi ông nó ăn bị đọc đuôi khí nìa lúc ta xoái hay nâng lựa là ở sọc bồn hay lúc an bệnh đọc vì ru men tên bệnh đọc nó chỉ tham chi bà thời chật đó nhìn nhôm nát ắt áo chật nó đây cả hai và ba mua mai ấy hay pizza xa không và tay bệnh đọc nó chỉ pizza xa mai nón thưa chật bao nhiêu thật chẹt bờ đặt rừng xem xét ai thưa cái đây cả hai vẫn là đặt và tay bệnh đọc ắt áo cái đây cả hai nhìn nhôm hay chìm ra đợi bôn hay bỏng này nón và đợi bị khổ sòng nó cứ tha ao thật chất bao nhiêu nó thật nó không quân là thô cái chết phương tiên rẽ xa xa lúc ta lỡ ở xoay hay lỡ ở dọc bốn chồ từ phương thị bị say muốn lúc mà rồi ăn nó mà ăn bì rồi bì rồi bị bạn buồn rồi đây là ở chùi và ở nâng nhôm bà ca bàn mà rồi hay lúc bà sọt chân trong cái nát mặt thiếp mình bàn về ngày từ tiết tới còn này trong chìm riệp chu nhiệt nhôm tầng ó thà nơi khôn ông Phật Sát Sơn à nếp bọn ở dương chìa diêm chìa viên ông bì ông bơ khóa hái trừ sang ông bơ lò hái trừ chìa diêm xâm át chất bạc luôn ai ở bàn át nó nhiệt nhôm nát anh nâng à nhông cái nát mặt thiếp lư rương chạy sẽ đáy mùi chó sẽ thấy muối nư sẽ thấy muối nư à là món những nhóm quạt miên prạt mà hai chiếc đọc cao đà là thân bì liên đó là vâng là sẽ máy nam phí buôn bẩm bấy nâng quạt rô xí khát ọ mà cao đà là mà bì liên chân quạt nó xa lùi khăn ông bèng bẩm mán những nhóm nó xa lùi bẩm mán à là quạt miên đọc quạt rô xí khát ọ muối nó xa lùi mán xong buồn vâng đó quạt đai à lùi để bắt bóng nâng tớ quát xe mẹ chất chôn co xe mạp luôn tớ ngửi nhìn nhôm mở hay bực kết chì lùi để quát nó không miên nó không thần ý kia bác quát hình lùi dưỡng mùi na trởn chiếng nhìn nhôm dưỡng trởn chiếng hay quát trởn chiếng quát trởn chiếng bắt nó hay đấy bán chì quát xe chất xe mạp luôn nhìn nhôm đằng ấy quát xe đai hay ảm nâng ọt hiên tớ tùa xe là chỉ vật nâng bì miên bê khát khát bì miên bê khát chân nâng bì miên bê khát kê sở xá bì miên bê khát kê lần tia bì miên bê khát bàn sóc bì miên bê khát bàn tục bì miên bê khát chúa bì miên bê khát rồi khoát bàn ấy nhìn nhóm khoát bàn ấy sở phía vẹn thoa mà kiên nâng khoát ạc bàn ấy nơi mùi tiết nâng bài gọn ạc mà nhìn nhóm ạc mà lưu ưu chạy đầy chạy chỗ chân nắm nâng ạ khơi kì spết bài chương xa xa cót nó khmê nhà dụ đập pram đập phẩm mũi khmê prop từ sông lùi mái xam sập đà lá đầm bay tinh bay chương khuya nó ngạt bay chương khỏi khmai nó ngay nhau má đom mái sau đây ao mà ông thạc hãy mình phẩm hổ si hổ thư ca ấy vậy đau từ lý mà sông lùi anh mình lùi là ao tẹt tô mà tầng cô cho chân năng bàn không sau đây ao mang tới mày tới nhìn nhau đằng này khấn dục lãng chôn cô qua tới nhìn nhau mà hơi là thầm đá cạp tam nó đá chừng cọm cạp tam tiền nó khai cạp mọi luôn cũng thà luôn khai mọi luôn cái gì luôn khai mọi luôn này chết nơi sọc mai rồi ngày nó nơi bè Rusi vậy nhôm mà ngày miền nẹt chừng ngư bị bắt lấy chết nó pram rồi nẹt từ từ tua chia ba chừng ngư bị bắt lấy chết nó bị bè Rusi vậy nhôm nó hơi không chừng nào nẹt để miền bị bắt lấy chết tầng on nó phiền chớ cứ nẹt ná đằng ấy nhôm thà nẹt cò nó còn trai đấy nẹt miên của cái tục đại phân là nẹt miên cái hiện tư thuần thuần chẳng ấy cái tư của tục VIP VIP chừng ngư bị bạc thời chặt nó cái mình bằng hai một thằng cái chữ ấy chẳng ấy nhận nhôm á không chừng nào ông pram rồi nẹt đại tư nó phi trai một phát cứ dụ chuôn nhận nhôm mê chữ chặt chớ nè nó sọc máy côn pet mũi nhận nhôm sông pet nó sông ở tinh mà tô à đu nhận nhôm qua là đu đấy à đu à thùng mu à trin nó xong à kẹn nó á đó là bên ở cái tháng ngày chi ấy à đu nó thế à chi tà xong đấy ba nó gọi là xong ấy nhỉ nhóm đang à chi à xong nó tới sẽ tìm máu bị khọ chết đó khọ chết tới mày chứ nhỉ nhóm
chôm có sầm lạc luôn bạn tới nhận nhôm mở con là không ạt đu hay ngả sòng nữa nghe nếu ạt bạn ạt bạn ạt đu tam lời chật đó nghe vì ạt đu chật đó nghe chân trong cái đó mà phép quan là chật hay chật bao dương được ạt niên đó nghe chăng à tại dương vật ma trong bàn ấy hái u thôi trong ở côn lo đặt côn với mình lo với mình chứ nhận nhôm khôi chật đấy khôi trong ở bàn bắt đây nâng lo smart thoát đặt đây nâng với mình smart mà chứ nhận nhôm tốt đấy tục chẳng tốt là thưa mày chữ chẳng thưa mày đập bay cùng ao tục cỡ nhìn nhổm gạt chật mặt vào đời cầm điệp chòm mao chẳng vì chẳng tốt là dương miên bảy nhà mũi nhìn nhổm tòa miên bảy nhà mũi tha chỉ vật nông viên miên áp viên miên đào nhớ nam viên miên lái viên miên cho viên miên lõm miên là cọp viên miên kia nhầm tắt viên miên kia ắt nhầm đại chẳng có mấy nhìn nhổm đó chẳng thoa mà đa này chỉ vật đang trắng dương hiền và tua trắng tua chỉ rương lọ máu và dương và tua và dương miên rương mình lọ máu và dương coi dương và tua bàn đào trắng dương ở sở cài tục tề chẳng nói nhiều nát miên phải nhà trắng dương phơi bị thị bon bị sạc bầu chiến nó nứt rồi nứt đó quân rồi ba press mà sản phẩm thôi to là dương nó xong xong bảy nhá tam bỏng á nó nhìn nhôm mền khoan là mau tạt sâu thon này mua tạt sạn này mua tạt sạn bắn nó chúng mua tạt chết thôi mền đấy nhìn nhôm nát toàn xong bảy nhá xong quân là thua xong bột nó vừa ao dương nó bàn ruồi phật âm pi sẽ đây tục cùng vào bởi tục phơi cay ruồi mình phật tế dương ruồi dương chi mình phật tế thở thở mấy riết chấm ao ruồi phật âm pi tục phơi thở chặt nát số bạn mô tình đi ปนัดมาพิจารณาปนังจังนะก็ตามการเปรียบเทียบสมควรเนี่ยโยมบานตัวเตียนหาเปรียบไงก็จึงขอตัวอย่างนาสมพระมหาเทพกุปปองคันไตยเพยตุให้สมประเกณฑ์บนกุศลเหล่ากนาคุณจักกุปปองจึงบนกุศลและเนี่ยโยมปุถุบสัตว์กรุปเนียสมในบานประกอบแต่ในสกเรศศักดิ์สกเรศจำราญ ให้จิตอุปปาทในไสบานสกเรศศักดิ์แทงขนมปัจจุบันขนมปลาโลกให้ติมพอดสมในบานหรือพอดจะตกบานหรือเปล่าหรือเปลี่ยนกรุบกรุบเนียยังทำปริศนาหรือเทตาริกาสมัยกระทอดปริศนาก็สันมัตถจับแต่ปัญญาเอวังสาธุสาธุสาธุเมื่อตามแรงเกณฑ์ละวันเตียงพระกัปปังสมวรรณ ไอ้โลกเป็นทอดไปสลับกระบาดจอดสอบคุมสหายนะไปจังโตมอลุกบุตรบอลตาตงอเคลียดึงอาบมูตันนี้โยกทอดบอลนะบานโลกมิสเตียนทอมเตียนโลกนุ่งวิจักโมเจียนนี่ดำไปตื่นจูนอกบุตรตาไรจอนกระบาดสมัยโดยสกเรย์เป็นลาคุณเนียมยามเตียนอโลกบุตรบอลตาเป็นเมียเตียเจ้าทอ สมทวายบังคมแปลงสามปดประสาบังพดขนมโลกกา ครูในมนุษย์นั่งเตวดาตรงตรังเต็งสนา